Halo Bunda, Assalamualaikum. Bertemu lagi dengan aku, Bunda Raka dan Zara Channel. Malam ini aku mau apa ya? Mau apa ya? Mau makan nasi goreng selama 5 menit 5 bungkus. Jangan ketawa ya Bunda. Tonton terus aku sampai habis ya. Dah. Malam ini aku mau makan nasi goreng. Ini ada cabai hijaunya. Ini ada kerupuk udangnya. Ini nasi gorengnya. Oke Bunda, langsung aja ya. Oh ya, jangan lupa ya, like, share, dan komen. Jangan lupa subscribe juga ya Bunda. Oke, kita langsung aja makan. Sebelum makan berdoa dulu. Udah selesai. Monggo maem. Kayak itu loh, monggo maem. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Lupa. Enak sekali Bunda. Telur dadar, karena telurnya udah aku campur semuanya, Bunda. Jadi tinggal makan deh. Udah sayur hijau. Enak banget. Nih telurnya udah kecampur di orak-arik kalian nasinya. Kerupuk udangnya renyah, enak.
Pedes. 2 menit lagi bunda. Cepat-cepat ya. Waktu terus berjalan. Yang 1 menit setengah bunda. Belum habis. Muntah aku. Aku mau berhasil. Apa? Kayaknya aku tidurnya banyak. Oke bunda, aku udah hampir menyelesaikan makan nasi goreng 5 menit 5 bungkus. Jangan lupa bunda, terus like, share, komen, dan subscribe channelku. Assalamualaikum.